Manja Police Station kaparlo Bura Teron arong asor inut Karbipi arta ningkan 35 aphan Vosik niphai 8 arni kangsam porphai 7 apor malom Longnit tovar arai waiting shed along inut Rakhal Das abang mek chepalangnosi kacholangremji aphan bor-isi laso Karbipi aphan areng ahu pasoponlo. Lapen laso Karbipi arideng along kedo atangka anta thipondetlo. Laso alam aputhak Manja Police Station along FIR pidamlo. Bonta birta keripdunbom ahut anke Rakhal Das aphan nep ingnangpon longlelang. Lason otlangno meklangno kachoklem abangphu Rakhal Das aphan nep ingnangvek nangji pusi sodak pen kephovek ahem asor atum kehangpon. Neliphan nangpatonglo lahai lo. Anke? Nangpa-an han do neli nangthanthe ke. Pu nang-ot lo hedi, lapu nangpatonglo laso apotlo. Lapu nang-erlo mati ke, lapu nangbi-erlo mati ke, laso abang ke. Mek abang nangrolo sonja lo. Alo. Bojar pu ke ne back side he pu. Waiting shed. Waiting shed. Min abangke, oso ke aphrang pen le kaheno ba pide Basanta kali sitame la osomar pen ajoine mama aphu abang achido akam pipi ason dolo la sitame choklem chodam pine ni sitame la-an sitame choklem chodam sitame min abangke non abangke la osomar ajoine pen mat aphu abang kam pipedetlo asupo akaprek arloso enkoklo apinan abang chiklo jon 8 pen asomar asupo pinsoso thiponjoklo. Laphan, laso pen mat anke, laso pen osomar ajoine. Jongsi pinso, jongsi anu kaprek arloso le en pusitame. Osomar le nangpi pasonte ne choklem chodampo dorapji lasonsi hodai ta lang chipupu. Pinso kaprek pa-en nang sitame ne osomar jongsi nephan nang hodai lap pulo tangte ne choklem chodam pame ne do pame sitame nonke osomar ave ajoine nangtum netum aphan sanai pupu nangtum ne nangpinang pen dor chupu pulo tangte. Nangtum ke nangpinang pen dorapet osomar pen dolong ne osomar pen dolongle ko-an le ne ne kematha ne ning keduk pusi chipupu. Laso pen ajoine ma hem sitame ahut pen ke vangder pachet pachet mane han chojordun lake kadokave ladak arat atum ta theklong lake kaheno aosopi pu kali pu abangke. Mane han chojordun lapen hajira lason sitame alang chodunvoi choklemdunbom. Ningkan ko-an hisap dolo la? Ningkan ko-an mane ini ningkan asupo abang si ningkan 7 pute ningkan 7 bak la-an kedo nangpo. Bon la apinan pen lason abangke sitame la-an angbong ke lasonsi mathabom dobom sitame bren abangke aphu ke hinobomlo mate hala meter so osomar han chingtungbomlo char-ibomlo. Lason kinebomlo amatsi ke la choklem chodam me chodunbomlo he. Kam pine ne sitame hajira dunpo ajatpo. Lapen ahut pen ke alang sitame han chojor pen sitame 7 baji 8 baji anke ine ke bojar apor mati. Lake ja betem 10 baji 11 baji pusonte laphan ta pume sitame nonke 7-8 baji ke lake. Ili ta noi Longnit sitame isi town asonlo. Lasi laso an apor ke alang achoklem do sitame hala Rakhal Das pu abangke alang ladak amek kaheno nangji abang kali. Kali de nangji pulo. Ai dak charli. Alang bihek pen theklong. Laso osopi aphan laphan dang aphan che bihek pen ta lason kali pu alam ke chini sitame lake pini ke laphan kelangrem abangke lake itum ke ining oipik an. Lapen lason son aphan ke ili ke laso apirthe pen paveda nangji lasi ili abang mathadam neli ateng abang mathadam abangke nelitum ahin pen abangke. Athema so arloso aphan nangkelangrem lake. Non neli bong aphan son son ke alang ke lason pupo alangtum kanghon si kenang. Theklong dak bepari atum sitame kadokave ta dokan atum sitame bang kanghon lake. Aphrang pen mesen non aso pinan. Son ajoine si la binelo puson si latum dokan atum adhek kanghon sitame la amek kaheno la ba aning keheno thektik abanglo lasi laphan abangke ilun atum abang otvek nangji justice longvek nangji pu abang si neli ahin pen mathadamlo laphan abangke. Nepvek nangpo, ingnangvek nangpo, ajat pen sitame ili abangke. Otvek nangpo lake la laphan sitame, lake la apurial aphan sitame, apinso aphan la longle sitame, apurial aphan sitame ili ke nep nangpo la-an si neli ahin pen kipudamlo. Ta la abangke hala jur jobosti de pute lason kacheplang abang kali. Pini pen an sitame nahok pen sitame hedi. Majok atum sitame lason dak along kedo atum an sitame dokan atum hala arju sitame kini sitame la aus Rakhal pu abang aning kaheno thektik, aning kaheno thektik abanglo lasi laphan abangke ili ajat pen sitame ingsaivek nangpo la abang si neli ahin pen ke-otponlo non abangke.